isa Funes, kes on Rooma observatooriumi juht, tegi aasta tagasi avalduse, kus teatas, maaväline mõistus eksisteerib. Selle mõistuse kandjad on meie kosmilised õed ja vennad ja võivad olla ilma esmase patuta. Seekordses ajakirjas Huvitav maailm räägime väga põnevast teemast. Räägime ufodest. Ufodest räägitakse palju, kõikvõimalikes meediakanalites. Ühed väidavad, et on ufosid näinud või tutvunud vastavate tõestusmaterjalidega. Kuid paljud on aga siiski skeptilised ja ütlevad, nii kaua kui pole ise näinud, ei usu ka. Nüüd olemegi oma mikrofonidega läinud ufoloog härra Igor Volke jutule, et küsida otse, mis asjad need ufod õieti on ja kus need ufod siis on? Ufode puhul on tegemist terminiga UFO ehk Unidentified Flying Object. See on identifitseerimata lendav objekt. Kõik objektid, mida me ei ole suutelised tuvastama nende tunnuste järgi, peaksid olema korrektselt väljendudes siis ufod. Võin kinnitada omalt poolt, et UFO kui tundmatu ja väga keerulise nähtusega tegelevad armee, sõjajõudude, riigikaitse, tsiviil, eriteenistuste ringkonnad, tegelevad usuringkonnad kuni Vatikanini välja, tegelevad mitte niivõrd ei tegele, vaid on tegelenud ja omavad seisukohti akadeemilised ringkonnad, kuni siis tavainimeseni välja. Et võiks öelda, et UFO on ühest küljest kultuurifenomen, teisest küljest arvatav tehniline fenomen ja tundmatu asi meie keskkonnas, aga kõige põnevamal moel ehk siis transpordivahend või fenomen, mis ei ole maise päritoluga ja on sattunud siis meie keskkonda. Miks siis ametlikult ufosid ignoreeritakse ja püütakse seda teemat varjata? UFO teema ongi niivõrd tähtis, niivõrd problemaatiline, et temaga tegeletakse tänase päevani piiratult, isoleeritult või ütleme, oleks kena nimetada, et UFO teema suhtes on tänaseni kehtinud mingi omapärane embargo või piirang. Et kuskil keegi tegeleb ja ülejäänutele luuakse kodurahu huvides pigem ignorantne või ükskõikne, rahustav, isegi irooniline hoiak. Tegu on väga tõsise probleemiga selles tähenduses, et juba 1981. aastal Tallinnas toimunud rahvusvahelisel maavälise tsivilisatsiooni otsingu konverentsil ehk SETI konverentsil arvukaid kordi rõhutati, et maavälise mõistuse avastamine on eriteema maavälise elu avastamisest, kuid maavälise mõistuse avastamine on sedavõrd suure kaliibriga nii teaduslik kui kultuuriline tõsiasi, et see võiks põhjustada maainimesel kultuurišokki. Ja erinevad ringkonnad, kes tunnevad ja on tundnud tänase päevani väga tõsist vastutust selle ees, kuidas nende alamad elavad, on otsustanud käituda diskreetselt, proportsionaalselt ja samm-sammult tuua tõsiasju meile lähemale.
nii-öelda need ufod, kes siin kogu aeg tiirlevad edasi-tagasi, kas mõni on nagu ennast ametlikult esindanud kuhugi mingi valitsuse ukse taha läinud, koputanud, tere, mina olen kapten Sorr sealt planeedilt ja kas niisugust asju on, et nad ise nagu on loonud või nad on läbi õnnetuse siia maalaste kätte sattunud, kui on üldse? Minul oleva informatsiooni järgi on toimunud mõlemad variandid, et tehnilised õnnetused või actionid, mis on aset leidnud, selle kaudu on maa inimeste kätte sattunud nende lennuvahendid kui ka piloote ja nende surnukehasid, aga on toimunud ka selliseid suhteofitsiaalseid ühenduse võtte maa võimuesindajatega. Kas nüüd need ufod siis kuuluvad nagu ütleme niimoodi ühte rassi või neid on miljon erinevat ja kõik on erinevate huvidega ja kas nad on põhimõtteliselt vaenulikud? Tuleb toetuda siis autoriteetidele, kelleks on siis kõrgemad sõjaväelased, sõjaväeringkonnad, nendele lähedal seisvad tsiviil- ja teaduskeskused, nende esindajad ja nii edasi. Et selline kokkupuude on esinenud ja teatud kirjanduslikku materjali, mida on võimalik dokumentidest või paberitest lugeda, esineb ka. Ja seal on selged vihjed sellele, et nendega on loodud väga erinevaid sidemeid erinevatel perioodidel, millest ongi tulenenud tegelikult siis see niinimetatud UFO salastatuse või varjamise strateegia, mis on tänaseni täiesti selgelt olnud jälgitav. Et kui sellised vennad tulevad kuskilt väga kaugelt, siis ma eeldan, et nad on hästi arenenud. Kas nüüd nendelt on saadud mingit tehnoloogiat või mingit õpetust või midagi sellist? No võiks küsida, et mis meil sellest kasu on olnud? Mis maa inimesel kasu olnud kokkupuutest mingi UFO või maavälise mõistusega? Et siin on selgelt võimalik viidata autoriteetidele, kelleks on tänaseks manalasse varisenud küll, aga Ameerika Ühendriikide kolonel Philip Corso. Et Corso viimaste eluaastate tegevus oli mõnes mõttes ta nagu rehabiliteeris oma varasemat elu ja ta on öelnud oma raamatu nii eessõnas kui hilisemates dokumentides notariaalselt lasknud need veel kinnitada, võtnud kaasa Pentagonis oma nii-öelda tööandja kindral Trudeau'st on jutt, kus nad ütlesid, et nad tahavad vahendada selle informatsiooni Ameerika ja maailma noorele põlvkonnale, et uus põlvkond teaks, mis on tänaseks toimunud. Ja Corso memoaarides ja mälestustes on väga selgelt fikseeritud, kuna ta töötas ise Pentagonis arengu- ja tehnikaosakonna juhi asetäitjana, siis teeb ta selgeid viiteid, et praeguses maailmas olev tehnoloogia, tipptehnoloogia on väga paljuski lähtunud siis näiteks kõigile teada Roswellist. Minupoolne märkus on see, et Roswell ei ole mitte ainukene intsident, ainukene koht, kus on lendavate taldrikutega kokkupuudet või nende kättesaamine, nende pilootide ja surnukehade kättesaamine toimunud, vaid seda on toimunud ka mujal ja arvukaid kordi. Kuid nüüd tehnilistest lahendustest kasust, siis mulle isiklikult tundub kõige intrigeerivam ja kasulikum see, et UFO tehnoloogiaga kokkupuutumisel toimus maise tehnoloogilise mõtlemise nagu suunamuutus. Avanesid täiesti uued perspektiivid. See on siis nagu psüühika ja mateeria koosmõjust. 1997. aastal USA teadlane David Adair andis tunnistusi kongressi ees selle kohta, et on USA
poolt avastatud ja tuvastatud maavälised lennuvahendid. Nad on leidnud kasutust mitmete erafirmade tehniliste lahenduste näol läbi Pentagoni ja meie tööstus on ehitanud sellel eeskujul oma analoogi. Ta väitis, et teda viidi 1971. aastal Nevadas 51. piirkonda, tuntud nimega Area 51, ja seal ta nägi maavälise lennuvahendi jõuseadmeid, meie mõistes mootoreid. Tema sõnul oli mootoril terve rida orgaanilisi aspekte. Ta meenutas nii aju kui tehnoloogilist või tehnilist seadet. Et kirjanduslikult võiks öelda seda, et see jõuseade võis tunnetada või lugeda piloodi mõtteid ja tundeid. Võin tuua niisuguse näite, mis puudutab Kaitseministeeriumi eriside instituuti, kus tegeleti side ja suhtluse või kommunikatsiooni uurimisega aine eri nii-öelda proportsioonide vahel, inimese ja aine vahel, inimese ja inimese vahel. See eriside instituut oli orienteeritud ja huvitatud UFO temaatikaga. Nad viibisid Eestis 80. aastate keskel seoses Merivälja huvitava objektiga või võimalusega, et Meriväljal on maa sees mingi kunagi sinna sattunud lennutehniline või UFO objekt, mille sees on neid huvitavad tehnilised lahendused või osised. Et ei olnud nende huviobjektiks mitte see transpordivahendi ise, vaid seal sees olevad komponendid, just mis puudutavad inimaju tegevuse ja aine nii-öelda kontakti või. Et nagu juhtimissüsteem, kus korraldused ja käsud antakse mõttetegevusena üle ainele. Kas inimesed ilma UFOdelt saadud informatsioonita ka ise suudaks tehnoloogiliselt nii kiiresti areneda kui praegu või oleks areng muidu tunduvalt aeglasem? Mul meenuvad juba tuntud autoriteetideks kujunenud lääne teoreetiku Hermann Oberti ehk lääne raketiasjanduse isakuju. Hermann Oberti ja ka Werner von Brauni, Saksa päritolu Ameerika raketitehniku mõtted, kes viitasid sellele, et meie tehnilised arengud paljuski on mõjutatud meie lähedal oleva maavälise mõistuse poolt. Ja siin tekib hoopis uus nagu teema püstitus. Kui meie arengus on märgata niinimetatud kefaliseerumise trend, et kõrgema närvitalitusega olendid, tsivilisatsioon kogu aeg kosmiseerub. Vene teadlane Konstantin Tsiolkovski nimetas seda maailmaruumi tahteks. Stephen Hawking Inglismaalt on nimetanud arengut vektoriaalseks. Me liigume järjest keerulisemate süsteemide suunas ennast täiendades. Et on märgata meie arengu madalamad tasemed ja suund maailmaruumi. Meist saavad kosmoseolendid. Ma siin meenutan jälle ka meie kohalikke vippe, kes on maininud ja juhtinud tähelepanu, jah, me kõik oleme ju täheainest ja võtta näpust, võib-olla see täheaine kannabki mingit ürgset signaali, mis näitab meile seda suunda. Hiljuti Stephen Hawkingi poolt välja öeldud idee, et maa tsivilisatsioon on ohus
kui ta hoiab mune ühes korvis. See tähendab seda, et kui me püsime ainult oma planeedil, siis me võime siin tõenäoliselt hukkuda. Ja selle huku märgid olid juba 75. aastaks Rooma klubi raportites korralikult fikseeritud. Nad olid materjalidena kasvupiirid. Andre Betsei poolt kokku pandud koondraport, see oli selgelt viidatud meie keskkonnale, kasvav depressioon, meie rahvastiku arvu kasv, meie energeetiliste ressursside ammendumine ja terve rida veel probleeme, mis tähendavad nagu mõtlemise ühte kontseptsiooni maa kui kosmosejaam. Et ühest küljest me oleme ühe väga suure kosmilise keha või kosmosejaama piloodid või asukad, kelle ette varem või hiljem tekivad probleemid. Ja Nõukogude teadlane Mate Sagrest, matemaatik, tegi omal ajal, see oli siis 70. aastate lõpul, kui ma taga kohtusin Suhumis, väga huvitava ja kogu maailma tähelepanu äratanud väljaütluse. Et maaväline mõistus tõenäoliselt on seiranud meid väga pikal perioodil. Meid seiranud meie võimalikud tulevased partnerid jätsid meile sõnumi kuu tagaküljele. Miks? Ja just sinna. Meie kvaliteetne areng oli jõudnud sellisesse käänupunkti, et meiega võis hakata suhtlema kuu peal, esimesel serveerimislaual. Et kui meie võimekus tõuseb selleni, et me jõuame ja näeme, mis on kuu tagapoolel, siis me oleme saavutanud olulise nagu kontakti. Meist on saanud maailmaruumi esimese astme olendid. Ja nii edasi tähendab, et sealt esinevad uued väljakutsed, me hakkame liikuma maailmaruumi. Aga kas siis kosmos on juba ära jagatud? Öeldakse, et teie maasukad, te saate seda planeeti sonkida, aga siit hoidke eemale. 21. sajandi algus on toonud meile kaasa teadmise, et maatüüpi taevakehasi on palju, võib-olla isegi valdavalt. See tähendab eluvõimalust, kasvav on eluvõimaluse maht maailmaruumis ja sealt on kiviviska kaugusel mõistusega elu võimalikkus. Ja kui mõistusega elu võimalikkus, siis kunagi ei tea, mismoodi alfaolend mõtleb oma nii-öelda uute mängutulijate ja uute partnerite suhtes. Kas mõõdetakse välja midagi, jagatakse maailmaruum. Et see on küll natuke humooriline küsimus, aga sellel võivad olla väga tõsised ja kaugele ulatuvad siirded. Miks ka mitte ei tuleks jagada kvoote, mitte ainult soolisi, vaid ka ruumilisi ja miks mitte ka aegruumilisi näiteks. Aga nüüd need UFOd, kes siia on tulnud, et kust nad on ise ka rääkinud või kus kohast nad üldse tulevad? Kui siin lähedal vaadates mingid galaktikud on nii kauged, kust nad tulevad või neil on mingi see teleportatsioon või mis see on nagu? Allikatele viidates on tegu ilmselt üsna keerulise ja probleemse situatsiooniga, et maavälise mõistuse päritolu suhtes räägitakse erinevaid kaugusi, erinevaid taevakehi, mitte meie lähiruumist, kuid sinna tulevad kasutusse kiiresti uued spekulatsioonid aegruumidest, shortcutidest aegruumis liikumiseks ja mis kõige huvitavam veel aja spekulatsioonidest või aja deformatsioonidest. Et kui meil siiamaani on jutuks olnud ulmekirjanduses ja kunstilises kirjanduses ussiurgetest ja ajatunnelitest ja ruumiportaalidest, siis tundub, et tõsiasjad on märksa huvitavamad ja veelgi keerulisemad ja jutud setakatest või siiriuslastest, et seal tuleb võtta seda
nagu kergelt jutumärkides. Aga viited, et teatud sõjaväeringkonnad ja ka erilised tsiviilringkonnad on kokku puutunud inimolenditega või mõtlevate olenditega maailmaruumist. Ma isiklikult selles ei kahtle. Aga äkki ei peagi neid nii kaugelt otsima, äkki nad elavad siin samas meie seas, me lihtsalt ei näe neid või on kuskil maa all või mingis mägedes või ma ei tea, kus jeti või äkki ongi jeti mingi tulnukas? Mõistusliku elu olemasolu ja viibimine meie keskel on nagu tänasel päeval saanud nagu populaarseks. Ma viitan praegu siin Briti Teaduste Akadeemia presidendi Martin Reesi väljaütlemisele, et maaväline elu võib meile otsa vaadata, kuid me ei tunne teda ära. See on sinu küsimuses peitunud selline varjatud nali, et äkki nad on kuskil siin. Küsimus on, aga millistena nad on siin? See on üks põhjus, miks ufoloogial kui uurimissuunal on ka täiesti arsenalis erinevad uurimissuunad, kus uuritakse vaimseid nähtusi, poltergeiste, looduse ja keskkonna fenomene, mis liituvad UFO kui objekti või nähtuse esinemisega. Et leida võimalikke siin läheduses peitunud või olevaid tõsiasju ja asjaolusi. Aga ikkagi mind huvitab, kas on võimalik, et nad kuskil on niimoodi ikka meie maa peal peidetul kujul, näiteks kuskil sügavikes ookeanides või Bermuda kolmnurk, mis see endast kujutab? Bermuda kolmnurga uuringutega on tegeletud ju väga pikka aega ja ma ei tee saladust, et selle uuringuga on tegelenud NASA, on tegelenud sõjajõud, seda Bermuda legendi on kasutanud ära ka armee. See, et Bermudas, et UFO nähtusi on registreeritud ja vaadeldud geoloogiliste murdejoonte või laamade ühenduspiirkondades, ei räägi mitte ainult sellest, et UFO fenomen kui tundmatu elendav või nähtav objekt ei pruugi mitte ainult loodusnähtus olla, vaid tal võivad olla seal soodsad esinemis- või pesitsemistingimused, eks selle. Ja viited, et polaaraladel on nähtud meresügavikus esinevad veealuseid tundmatuid objekte on arvukalt registreeritud ja see ei puuduta mitte niivõrd tsiviilvaatlusi kui just sõjalisi vaatlusi. Nõukogude merelaevastikul oli tohutu massiiv, see oli ka põhjus, miks laevastiku polkovnik Vladimir Ažaža määrati UFO informatsiooni kogujaks ja koordineerijaks, kuna oli täheldatud, et merepõhjas esinevad keskused, kust pärinevad teatud signaalid ja tundmatud objektid. Kas inimkonna ja UFOde lähenemisprotsess on paratamatu? Ja millises staadiumis me selles lähenemisprotsessis praegu oleme, kas alguses või keskel? Mulle tundub, et protsess, nagu Gorbatšov ütles, protsess pašol, et protsess on läinud. Tuletan meelde 69. aastal Colorado ülikooli juures füüsik Condoni poolt juhitud teadlasgrupp, kes tegi tellimustöö, vaadates üle tolleks ajaks laekunud UFO informatsiooni ja tegi teatavaks, et UFO fenomen Ühendriikide julgeolekule ohtu ei valmista ja teadusliku uurimise seisukohast ei ole perspektiivne. Sealjuures juhiti tähelepanu sellele, et ja mitmed skeptikud ja kriitikud näiteks on öelnud nende hulgas ka Philip Glass, et UFO probleem lahendub ju õudselt lihtsalt. Piisab ühe taldriku laskumisest Ühendriikide Teaduste Akadeemia esisele muruplatsile või Kapitooliumi aeda murule,
millest astub välja tulnukas või paar, kes annavad ammendavaid vastuseid sinna kogunenud teaduse ja ajakirjandus esindajatele. Ja mutt. Aga tundub, et asi ei ole nii lihtne. Ja siin meil tuleks nüüd nagu natukene vaeva näha mõelda, et kui on maaväline mõistus, kui ta on seiranud meid pikka aega, kui ta märkab, et meie arengus ja küpsemises on terve rida tundemärke, et me hakkame sobima või et me käitume oma arengus selliselt, et me ohustame iseennast ja oma kodu, siis on aeg alustada koostööd. Meie ise käitume ju paljude loomakoosluste ja ökosüsteemidega sarnaselt. Step by step, rahulik, metoodiline, järjekindel lähenemine. Meil on olemas organiseeritud maailm, meil on olemas esindusorganisatsioon, me oleme jagunenud riiklikeks legitiimseteks struktuurideks, kellel on oma võimkonnad, oma teadlaskonnad, oma usukeskused ja nendes suunas tuleb teha tööd. Vatikan on tänaseks võtnud terve rida huvitavaid seisukohti seoses UFO teemaga. Korraldatakse huvitavaid konverentse, nende observatooriumi esindajad on öelnud välja minu silmes täiesti vapustavaid seisukohti. Näiteks isa Funes, kes on Rooma observatooriumi juht, tegi aasta tagasi avalduse, kus teatas, maaväline mõistus eksisteerib. Selle mõistuse kandjad on meie kosmilised õed ja vennad ja võivad olla ilma esmase patuta. Nüüd tavalisele inimesele, kes ei tea palju, missuguseid patte on, mis on vanatestamentlik kontseptsioon, mis on uustestamentlik, mis on see või teine, temale see ütleb vähe. Kuid ütleb see, et usukeskus Vatikan on välja öelnud, et maailma ruumis peale Jumala, inglite ja meie on veel mõistuse kandjad, kellesse ei tule suhtuda vaenulikult, vaid kes on meie kosmilised õed ja vennad. Tähendab, see viitab sellele, et on kvalitatiivne muutus toimunud senises maailmas. Giordano Bruno põletati ära mõni aeg tagasi, väideti ees, et maailma ruumis esineb elu ja maa ei ole kõiksuse keskus. Tähendab, midagi on toimunud väga oluliselt, midagi muutunud meie teadvus. Nii, nüüd edasi. Kontakt tuleb luua siis sellisel moel meie usukeskustega, meie võimuesindajatega, kes peavad kandma seda vastutust, mida nad on endale hankinud või mida on andnud tavaline inimene, sealjuures sina ja mina. Kui me volitame oma hääletuskastide juures neid inimesi ennast esindama maistes asjades, siis teatud hetkel võib juhtuda olukord, kus nad on volitatud esindama meid ka taevastes või kosmilistes asjades. Nüüd see on õige koht meenutada Ameerika astronautide ja Vene kosmonautide meelemuutust, kes väga mitmed, kellel on olnud UFO vaatlusi või kes on informeeritud oma positsiooni tõttu asjadest, millest tavainimene ei ole, siis on teatanud, et jah, on viimane aeg avada arhiivid ja tuua avalikkuse ette materjalid nende tõsiasjade suhtes, et laevad on meie käes, kontakt on loodud, pilootidega on ühendust võetud ja me peame astuma nii-öelda järgmisse staadiumi või küpsuse järgmisele astmele. No okei, nad on siin, aga mis huvi neil meie maa vastu on või neil on ainult maa asukate vastu huvi? Tõenäoliselt need, kes on nendega kohtunud, on nendelt kindlalt küsinud või kui nad mitte ise ei ole alustanud sellest, et härrased seltsimehed maa peal, meil on teie suunas niisugused ja niisugused huvid. Seda me võime ainult spekuleerida.
Kui me nüüd peame ise mõtlema sellel teemal, et mis huvid neil võiks olla, siis maainimene on sellel teemal juba alates 71. aastast võtnud korduvalt kõnelda, arutada akadeemilisel tasemel. 71, 75, 81 on SETi konverentsid aset leidnud. Siis Selentsukis, Bürakanis, Tallinnas ja Tallinnas kõlas ka mõte, et kui me jääme pigisse, siis on kõige parem raskest olukorrast välja tunda väikse huumoriga. Nii ka 81. aastal Tallinnas. Kui ühelt ettekandjalt küsiti, et missugune huvi võiks olla maavälisel mõistusel meie suunas, siis väikese keerutamise järgi tõi ta näiteks ja ütles kas või gastronoomiline. Tõsisemaks muutudes on väga tõsine väljakutse avastada, missugused võimalused, kas meie loodusressursid, kas meie sees, keskel või juures olev mingi aspekt, mida me isegi ei tea, mille otsas me istume või mille keskel me elame nii, et me ei märkagi, mis tuleb meilt kas ära lohistada, varastada või jumal teab, mis moel kätte saada. Nii et, aga ma ei arvaks selle pärast, et on olemas väga erinevaid müstilisi lähenemisi, kus räägitakse mingitest kaugetest, põnevatest Tiibetis, Himaalajas peidetud raamatukogudest, kristallidest, kuhu on kodeeritud ürgsed teadmised ja nii ja naa. Et need võivad olla jälle selle sama cover-up või embargo ja udutamise või pehme maandumise pildi osad. Meid on tasakesi aidatud sellest skeemist nagu välja. Et meile adresseeritud huvi võib olla ikka tegemist pigem sellega täiesti objektiivse arengu küpsusega, et me liigume kosmilise vennaskonna tavaliikmeteks. Ja nüüd ma illustreerin lihtsalt seda ütlust ühe informatsiooniga, mis pärineb Ameerika Ühendriikide erupolkovnikult, kelle nimi on Donald Ware ja ta oma allikates või materjalides viitab juhtumile, mis toimus 1988. aastal Ameerika Ühendriikide võimkonna esindajatega, nimelt tsiviilkaitsesüsteemide tutvustamise ja õppuse käigus toimetati suure transportlennukiga Colorado osariigis paikneva Takan keskusesse terve rida kõrgeid armeeohvitsere ja võimkonna esindajaid tsiviilist. Siis paarikümne minuti pärast lennuki õhku tõusmist samale kõrgusele ilmus 3 objekti, lennuvahendid, mis olid ühemõtteliselt kõigi poolt ära tuntavad kui UFOd, mis olid selgelt mitte maise päritoluga. Nii. Lennuki raadiokanalisse ütles seejärgi meeshääl väga selgelt. There are many concepts of God in the universe. Ainult üks lause kõikidele. Universumis või maailmaruumis on erinevaid Jumala kontseptsioone. Lend lõpetati, pöörduti tagasi. Ma küsin, mis see oli? Kontakt? Miks ka mitte? Sõnum või kategooriline jõudemonstratsioon. Ja see ei ole mitte ainukene näide, vaid analoogseid kokkupuuteid erinevate sõjaväeinstantsidega, astronautidega. Alles nüüd, mõni aasta tagasi, teine mees kuu peal, juhin tähelepanu, et esimene mees kuu peal, Neil Armstrong, ei ole eriti avalikkusele, teda pole eriti näidatud, aga jäägu see koduülesandeks paljudel. Aga teine mees, Buzz Aldrin, tegi ühemõttelise avalduse. Jah, meie lennul maalt kuule ja tagasi saatsid meid tundmatud lendavad objektid. Veel enam,
tema kolleeg Edgar Mitchell, kes on Tallinnat külastanud 2 korral, oleks põhjust teda siia kutsuda uuesti. Sest kui ta käis Tallinnas, siis ma mäletan kohtumisel Tallinna Polütehnilises instituudis tegi Mitchell tol ajal minu kõrva väga tõsiselt riivavat või meeldivalt tabavat avalduse. Ta ütles, ma lahkusin maalt tehnokraadina, tulin aga tagasi sügava humanitaarina. Tolleks ajaks tal oli 2 tehnilist kõrgharidust. Mis on selle ütluse sisu? Ja oma esinemises, oma slaidishows lisas ta seal aeg-ajalt ja üks mõtetest oli, maailmaruum oli niivõrd erinev sellest ettekujutusest, millega ma läksin. Ta oli täis elu, ta otseses mõttes kõnetas mind. Kas siin on mingi anesteesia või meeleseisundi muutusega või et kaaluta olek on tekitanud vaimse kaalutuse härral või on tegemist tõsiasjadega, millele tuleks rohkem järele mõelda või tähelepanu pöörata. Nii et Mitchell ütles mitte ainult, et meie astronaute on jälginud UFOd ja saatnud meie lendudel, vaid neid piloteerivad mõistuslikud olendid ja meil on väga pikka aega kestnud varjamise ja vaoshoituse või salastatuse protsess, millest oleks viimane aeg hakata vabanema. Kuna aga on tegemist selliste kõrge positsiooniga isikute üksiküritustega, siis suure tõenäosusega on olemas keskused või ringid, kes omavad informatsiooni märksa süsteemsemalt. Et 59. aasta kontaktijuhtumid valitsuse esindajatega, et Rockefellerite family ja Bilderbergerite rühmituses on olemas väga adekvaatne, põhjalik ja pikaaegne informatsioon, mis on toimunud maa peal, missugused küsimused on esitatud kohtumisel tulnukatele, missugused nõuded või küsimused on esitanud nemad, et seda tuleks otsida sealt. Me ei ole täna siin Eestis sobivas positsioonis, me oleme selle teema suhtes peaaegu ei keegi. Ma olen lihtsalt kauem enda aega ja tähelepanu kulutanud nendele ja sellepärast olen mina praegu vastaja. Aga kaugel sellest, et need vastused saaksid ammendatud, neid vastuseid tuleb otsida teatud kohtadest, nendesse ringkondadesse tuleb välja jõuda, sinna tuleb väärida, et pääseda sinna või leida inimesed, kes on valmis nende keskuste esindajatega ühendust võtma. Need salapärased tegelased, suitsuvehed X-failidest, kes kontrollivad maailma. Kas need on siis, nagu öeldakse, et üks suitsetab Moskvas ja teine suitsetab Washingtonis või on kuskil veel mingid tegijaid vendasi? Küsimused on hästi adresseeritud, aga ma vastan jälle Philip Corso sõnadega. Kui Corso Korea sõjast tulnud ohvitserina mõni aasta hiljem Pentagoni tööle sattus, siis ta ütles, et 2 asja teda tol perioodil kõige rohkem vapustasid. Üks asi see, et UFO materjalid, mis olid Ameerika võimude kätte sattunud, olid Pentagonis niiviisi karbistatud ja laostatud ja tema osakond pidi need ette valmistama siis tellimusülesannetena erafirmadele, et selline võimas UFO technology teda
nagu vapustas ja teine asjaolu see, et teatud küsimusi Pentagonis konsulteeriti Kremliga. Ma selle osa tõmbaks eraldi välja, sest ma olen siin kuulnud esinejaid, kes näevad kogu aeg vabamüürlikke kolle ja kommunistlikke kolle, aga soovitan natukene mõelda, vaadata uuesti materjal üle ja võrrelda ja kõrvutada, et võivad tulla hoopis uued kontuurid. Nüüd on need kõik piirid lahti ja infovabadus, et kas siis nii-öelda Kreml ja Washington teevad siis koostööd selle UFO vallas? Eks konkurents ole ju alati, seepärast, et me oleme küll planeedina väiksed, aga piisavalt suured, et natukene oma nurgas oma juttu ajada. See, et mõlemal on kasutuses nii-öelda oma lendavad taldrikut, see on avalikkusele on saladus. Mina Vene poolelt kuulsin 85. aastal, et venelastel said relvastusse sellised vahendid. Ameeriklastel on ilmselt palju varasemast perioodist. Siin me ennem rääkisime kuust, et kas need UFOd, mul tekkis ikka mõte, et kas nad ei olegi kuskilt süvakosmosest, võib-olla nad paiknevadki kuu peal, seal varjatud poole peal. On igasugused pilte netis, et seal mingid linnad ja majandavad ja... Madame Rosin, kes oli Werner von Brauni kaastöötaja, on korduvalt rääkinud sellest, kuidas ta viibis Ameerika luureohvitseri ja NASA töötajatega koos, kes retušeerisid kuu ja Marsi materjale ja likvideerisid teatud fotomaterjali, mis oli liialt varajane, et avalikkuse ette lasta. Et see viitab sellele, et midagi on kogu aeg siin olnud, midagi on toimunud. Tänase päeva seisuga võib öelda, kuul on täiesti normaalset meie mõistes kasutatavat vett, kus seda ei saanud öelda 2 nädalat tagasi mina. Aga nüüd ma olen selle sisulist informatsiooni lugenud juba BBC uudistes. Nii. Aga kahtlused on minul olnud alates 69. aastast, siis kui tulid teated, kui oli informatsiooni, et Galilei poolt juba joonistatud niinimetatud kuumaod ei ole midagi muud kui intensiivses päikesevalguses sulavad jää ja lume ja pinnase segu ka moodustised, kes tormiliselt sulavad ja siis loogeldes kogu aeg vähenedes imenduvad ja pinnasesse aurustavad atmosfääri, moonutades siis isegi tol ajal juba piksilmadega jälgitavaid niinimetatud kuukoobrasi. Et see informatsioon laagerdus aastakümneid ja veelgi delikaatsem, mis on vesi kuu peal. Vesi on vesi, aga kui me leiame joogiklaasi kuu pealt, mis on selge viide sellele, et keegi joob seda vett või siis kasutab oma radikates jahutusvedelikuna, eks ole. Okei, aga küsimus see, et on õige, et nad ei tea, kus sügavusest tulema. Nad on võib-olla pikka aega siin, nad on süsteemses koostöös, nad on valinud kellega midagi teha. Ma toon näited Leonardo da Vinci aadressil, siis on keskajast võib leida ja hilisajast veel tegelasi, kellel on kokkupuuteid, Emanuel Swedenborg, Konstantin Tsiolkovski, Nõukogude raketiasjanduse vaieldamatu isa ja allikas, kes ütles ühemõtteliselt, et tal oli kohtumine inglitega. Ta isegi palus inglitel oma tiivad laiali ajada. Mõõtis, kuna tal mõõdulinti kaasas ei ole, siis ta mõõtis vaksadega ära. Arvestas kiiresti korraliku insenerina tiibade pinnalaotuse ja siis andis hiljem selgituse, et tegu oli hoopis asteroidi olenditega, keda maakunstnikud on ilmselt ingliteks pidanud ja kirikliku kontseptsiooni järgi inglitena maalinud. Ja asteroidi olendid andsid talle seletuse, et nad on poolmateriaalsed, pool spirituaalsed
et nad toituvad kosmilisest kiirgusest, kuid selle puudujäägi alati ei ole seda nii-öelda piisavas hulgas, siis et neil on säilinud teatud seedetrakti nii-öelda roll ka, et on valdavalt nagu taimetoidulised või midagi niisugust. Need on olemas, nõukogude ajal filtreeriti välja see informatsioon. See suitsetaja mees ei ole mitte nõukogude külma sõja aegne leiutis. Suits on kaua aega tehtud ja suitsetajaid mehi on väga pikalt olnud ja nad on puuderdanud ajusi, ekraniseerinud. Nende arsenal ei ole väga keeruline, see on väga lihtne, aga väga töökindel. Ja me oleme valdavalt kõik nende nii-öelda produkt või ohvrid. Vaata, kui siin fantaseerid, et tulevikus me ehitame igasuguseid asju, et teeme ajamasina, lähme aega tagasi, aga võib-olla need ufod ongi nüüd tulevikus tagasi tulnud maasukad. No jälle õigeti orienteeritud küsimus, jälle kohe kiuslikult õigeti. Ma küsin ainult, et väike ebatäpsus on. Sa alustas nii, et äkki me teeme tulevikus, võib-olla me teeme tulevikus ise ajamasina. Miks, et jah, võib-olla tõesti tulevikus, aga miks sa ei mõtle minevikus, et see on juba tehtud 40 aastat tagasi, ei, vabandust, 37 aastat tagasi. No ma mängin praegu, aga see masin võib-olla on tehtud. On ju üks ufoloogia teooriatest, et tegu on ajaränduritega või tulnukatega tulevikust. Võib-olla sina ja mina või meie järglased tulevikust, kes praegu usinalt ennast üles näitab selles suunas tööga, on homme esimeste seas, kes tuleb siia tagasi. Võib tekkida tunne, et ajud lähevad keema või tekib mingi tasalülitus, ei saa pihta. Loomulikult ei saa pihta. Me oleme kogu aeg aegruumist rääkinud ja ettekujutusruumist on eukleidiline, kas siis Einsteinlik või nüüd Michio Kakulik või erinevaid nimesi võib siia liita. Tähendab, ruumi kõverdumus ja ruumi mittehomogeensus on juba tõsiasi ja tajutav. Kuid ma küsiks ajast, kuidas aeg on pakitud ja on uus valdkond, kus võivad uued tegijad hakata ilma tegema. Et ajaränduriteks on nimetatud neid ka, time travelers. Et on siis mingi tehnika kätte saadud, mingi UFO laev, et seal on peal made in EU? EU-d ei ole, aga... Mis vihjab, et on maa päritolu? Jaa, on viiteid, et on maa päritoluga. Et ikkagi rääkida nendest mõistusega olenditest, et on nad meile vaenulikud või on nad mingit seda näidanud üles suhtumist meie vahel? Vaenulikkus või on need mingi maailmavallutusplaan või meid koloniseerida, orjastada või siukest või et inimkond töötaks nende heaks või siukest ei ole täheldatud? Tähendab, siin me peame rakendama nagu ühest küljest nagu oma loogikat, eks ole. Et milleks lasta meil nii-öelda kõvaks saada ja kõvatajateks ja siis hakata meid koloniseerima. Meid tuleks koloniseerida varajasel perioodil. See oleks tehtud juba ammu. Aga äkki seda on juba tehtudki, Vana-Egiptus ja igased muud tsivilisatsioonid? Vanast Egiptusest, Sumerist, Babyloniast, India, Mohenjo-Daro kultuuridest, kui nendest rääkida või indiaani kultuuridest, siis see viib pigem mõttele, et meiega aeg-ajalt võetakse nii laus või avalikult ühendust ja siis jälle eemaldutakse. Mingi diskreetse niukse kosmilise koloonia pigem mudel, et meid on seiretud, meiega on ühendust võetud, meid on jälle oma pead jäetud ja nii edasi, et selline lainelisus ja tsüklilisus. Aga ma omalt poolt küsiks ka retooriliselt niiviisi, et mis on ikkagi ürituse point ja mida mõningad uurijad on välja kaevanud, mis seal taga võiks olla. No konkreetselt praegu viitan Zeharia Sitchinile. Et Sitchini tööd ja uuringud ja kirjutised Anunnakidest
mida Vanas Testamendis nefilimideks nimetati, et viited kogu aeg mingitele vanadele kõrgetele kultuuri või vaimu esindajatele, kalevitele. Et mis see point on ja mis on meie tegevuse eesmärk, kas meie tegevus on mõtestatud või mitte. Me praegu elame suhteliselt liberaalses paradigmas, eks pole? Kõik, ükskõik kui režiimsed või kui totalitaarses riigis, kuid me oleme kõik vabad. Meil ei ole looduses öeldud, et vot siin on algus, seal on lõpp ja selle aja jooksul me peame tegema seda ja kui me seda ei tee, siis läheb vot nii halvasti või nii hästi. Ei ole niisugust. Me oleme loodusest osa, meie suhe Jumalaga on nii, et kes soovib, see võtab, et suhteliselt liberaalne, kuid ma arvan või ütleme jutumärkides kardan, et selline vaba liberaalne periood hakkab otsa saama. Teiseks, looduses võiks eeldada, et on tegemist meie inimese kui liigi puhul teatud mõtestatud või otstarbeka tegevusega, et me peaks mänguliselt läbi mõtlema võimaluse, kas meil äkki mingi ülesanne või rolli ei ole. No soo andmine, okei, aga see on elusainele täiesti tüüpiline. Ekspansioon ja elule tüüpiline tunnus, me peame liikuma, me avastame Ameerika, me avastame Kuu ja me avastame veel midagi. Me läheme edasi nii geograafiliselt, dimensionaalselt ja nüüd võt siis juba korra mõttes läbi käinud, me liigume edasi ka ajaliselt ilmselt, avastades uusi kas ajatihendeid, ajamustreid, ajamaatrikseid või jumal teab mida. See on pigem spekulatsioon kui tõsine jutt. No ütleme nüüd, et need siis tulnukad, et kui nad ei ole tulevikus tulnud mingid meie maasukad, et kui nad on ikkagi kuskilt mujalt tulnud, et okei, et neil on tehnika hästi arenenud, nad lendavad ja muusika, aga kas nad ise on üldse arenenud, äkki nad on mingid sauruse tasandil? Kas nemad üldse võivad meiega kontakteeruda, vaatamata sellele kõrgele tehnikale? Jälle väga õigesti orienteeritud küsimus. Võiks olla, kui küsimused algselt rivistada, siis võiks ju küsida selle. Kust nad tulevad, kaua nad tulevad, kes nad on. Automaatselt inimene mõtleb, et nad on humanoidsed või inimtüübilised. Juhin tähelepanu, eks ole, kirjanduses kasutatav mõiste UFO pilootidena, et nende puhul on tegemist humanoididega, inimtaoliste olenditega. Armee ringkonnas ja Ameerika Ühendriikide sellistes allikates on kasutusel termin EB, Extra Biological Entity, eribioloogiline olend. Korso materjalides on selgelt viiteid nende lahangu tulemustele, missugused nad välja näevad ja seal on väga huvitavaid nagu arenguid võimalik sooritada. Aga küsimus, miks peab olema maavälise mõistuse kandja inimtüübiline? Mitte süsinik või valkainele baseeruv. Et see süsinik ja valgusšovinism oli 81. aastal ka Tallinna sümpoosiumil jällegi järjekordselt juba siis kõne all, et eluvormid ja mõtlevad eluvormid ei pea olema süsinik või valgusšovinistlikud, nad võivad olla teistel. Ja praegusel ajal näiteks elu otsingu kõik astrobioloogilised ja eksobioloogilised kohtumised ja teooriad ongi sellest tulenenud, et tohutu palju on ju maa peal niinimetatud avastatud varielu. Selliseid eluvorme, mida varem ei aimatudki. Kõrgetel mägedes, väga madalatel temperatuuridel, ookeani põhjas, Yellowstone'is täiesti arseeni või happerikastes keskkondades esineb eluvorme. See viitab juba sellele, et elu võimalus või variaablus on tohutu. Nüüd, kui me saame baaselu käima, siin ka lähiplaneetidel,
Saturni kaaslastel, Jupiteri kaaslastel, nii edasi. Kui me saame nii-öelda selle objektiivse loodusliku baasi, siis nüüd mõistuse tekke võib olla väga erinevatel tüüpidel. Siis Tarkovski filmi või vendade Strugatskite Solaris idee mõtlevat ookeani või suurt süsteemi, aga siit on juba edasiarengut jällegi Jumala mõisteni. Ja nüüd ma teeks ise nii-öelda punase ringi ümber. Kui me ufodest rääkides, mõteldes ja arutades, tuhnides ja sonkides selle teema ümber jõuame Jumala ideeni, siis me oleme ilmselt pointile või sellele teljele kõige lähemal. Sellepärast ma meenutan Kristuse fenomeni kristlikus kontseptsioonis. Küsimus, kas on tegemist Jumala pojaga või mitte, selle häbematuse eest ta risti löödi. Taheti teada, kas ta on olemas, kas see on Jumala poeg või mitte. Nii. Ja samasugune kius, nagu meile osaks sai teadmata, kas on tegemist Jumala ainusündinud pojaga, on ka praegu ufofenomeniga. Et kas need nooremad õed-vennad on olemas või mitte. Ja alati on olemas keegi, kes teab rohkem. Need, kes teavad, miks nad peaksid meile seda avaldama. Ja kui nad avaldavad, siis nad ise määravad, millal ja missuguses doosis või missuguse kontsentratsiooniga nad seda teevad. See on inimese ja absoluudi vaheline niisugune dialoog. Et ufod on nagu vesilahus või niisugune nõrgem kontsentratsioon absoluudist. Et kui on vanem vend olemas, no siis on, no vabandage väga, siis on palju vendi, siis on palju õdesi ja siis hakkab, aga mis siis hakkab? Sinnamaani, kui on praegu, meie oleme loodusest tulenenud, aga absoluutiga nagu vastanduvad, siis me peaks nagu sõna kuulma, õppima, täienema, paremaks muutuma. Aga nüüd, kui äkitselt tõmmatakse lahti meie silmade ees võimalus, et on võimalik olla 3. klassis ja 8. klassis ja kõrgkoolis ja olla õde ja vend, siis orientatsioon kipub valdavalt kaduma minema. Ja see on üks kauaaegse ufofenomeni või ütleme siis tõsiasjade varjamise olulisi põhjuseid. Ordnung, kord, süsteem tuleb säilitada. Me peaksime tagama, et meie küna kummuli ei läheks. Ja kui hästi mängida, õigesti mängida, ei lähe ta kummuli midagi. Me peame saavutama ikkagi siin kosmosejaamas kontrolli situatsiooni üle. UFO probleemiga ju kaasajal liituva terve rida fundamentaalseid küsimusi. Disclosure projekt, mida juhib Stephen Greer ja Kanada poolt endine kaitseminister Paul Hillier, tegeleb 3 põhiasjaga. UFOde olemasolu ja nende piloteerimise tõsiasja avalikustamine. Punkt 2. Uute energiaressursside kasutamine, mis tuleneb otseselt UFO tehnoloogiast. See tähendab aga sõda kogu naftamaailmaga, naftagaasi maailmaga. Kütted ette, mida see tähendab. Ja 3. on jõuseadmete või massihävitusrelvade paigaldamine maailmaruumi. Seda nagu mingi jõud ei tahaks näha. Mida me oleme teinud loomulikult. Me oleme erinevalt ära petnud maapojad siin suurriikide näol, erinevaid tuumaseadeldisi orbiidile viinud. Tahtsime ka kuu peale viia. See ekspeditsioon ebaõnnestus. Ma viitan Apollo 13. Kas keegi takistas seda kas UFOd takistasid seda? Noh, võib nii spekuleerida. Piloodid või astronaudid on andnud vihjeid sellele. Et on seire pidevalt olnud. On isegi öeldud, et selliste plaanidega ei ole projekt jätkusuutlik. Lõhuvad meie aparaate seal kuskil Marsi peal ja kõike. Marsi see uurimissond ju läks katki mitu korda.
Me teame ainult neid juhtumeid, kus on katki läinud, aga meile skandaalselt, ma ütleks, on varjatud neid juhtumeid, kus 3 kuud vaikinud seadmed on jälle sidesse tulnud, eetrisse tulnud. Neid juhtumeid ei avaldata. Need on anomaaliad omaette. Aga need käivad jälle suitsetajate meeste laua pealt läbi. Neid ei ole põhjust, sellepärast need räägivad liiga ühemõttelist juttu. Äärmisel juhul öeldakse, et vaadake, et situatsioon oli see, et madalast temperatuurist jõudis see ja siis toimus iseregulatsioon ja bla bla bla. Nii et ja ma mõistan täiega, et väga raske on ette kujutada, et kuidas siis kõik on niiviisi kopsiku all. Kuidas see embargo ikka töötab, eks ole? Ma lõpetuseks juhis tähelepanu, et UFO-fenomen on ainult 1/4 keskkonna anomaaliatest. Kõige rohkem kriitikat teevad inimesed, kes materjali tegelikult lõppkokkuvõttes kõige vähem valdavad. Antud juhul UFO-fenomeni ja selle poolelt Carl Gustav Jung tegi väga soliidse ja põhjaliku eeltöö. Ja tänaseks päevaks peab ütlema, et tema prognoositud protsess, et inimkond astub uude küpsusstaadiumisse, ta nimetas platooniliseks perioodiks. Uus ajast on lähemas, Jumal annab endast märku, kõrgem mõistus annab endast märku spetsiifiliste signaalidega. Täiuse sümbol on ring, rotundum, sellepärast UFOd on kerakujulised, ellipsikujulised, nii. Ja kui nad on ellipsikujulised, siis nad on natuke madalad ja nende sisse väga suured ära ei mahu. Ja sellepärast on tulnukad väikesed, pisikesed ja rohelised.